Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi yahdi man yasha ila siratihil mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad al-mab'us rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, sadatil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para kiyaè sè rabu malem mangkèn sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor na'dhimaghi, wabil akhas dâ' salèrana pangasuh Yayasan Pendidikan Islam Al-Mannan, Kiai Madani beserta ahlul bait-èpon, para seppo tokoh masyarakat, wabil akhas Bapak Kalèbun Kepala Dhisa, tor jhughân dewan asatidz asatidzah, dewan guru, bapak ibu, wali morèd, wali santrè, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem mangkèn èkasokanè sareng Allah alèng-areng sareng è tempat ka'dinto dâlem rangka nyokkorè èlmo potra-potrè kaulâ bân ajunan sè ngajhi bân asakola è yayasan pendidikan ka'dinto, kalabân arebbhân malar moghâ èlmo sè èkaollè ana' kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ èlmo sè manfaat bân barokah. Amin, Allahumma amin. Èlmo mon ta' barokah nèka pèra' dhâddhi essèna cèthak, ta' dhâddhi essèna atè. Bânnya' orèng pènter kèng kalakowanna ta' bhendher. Nèka karana èlmona dhâddhi èlmona essèna cèthak, bânnè dhâddhi essèna atè. È Jakarta bâdâ orèng kaya, ngèco' pèssèna naghârâ 100 miliar, nyamana Gayus. Nèka bânnè rèng bhudhu, rèng pènter, kèng èlmona, èlmo essèna cèthak, bânnè essèna atè. Pan-napan nèka mon ta' barokah, ta' manfaat, pan-napan mon pèra' dhâddhi essèna cèthak, bânnè essèna atè, nèka biyasana ta' patè ghenna dhâddhina. Dhâddhi tanè, biyasana nèka alandhu'ân tabuna tatangghâ. Majâng, ternyata ngala' paraona orèng. Bâdâ polè sè dhâddhi insinyur, kèng ngèco'an èyor. Bâdâ profesor doktor, tokang nyontor. Bahkan dokter, mon èlmona tadâ' èlmo atèna, nyontiga monteng taporop ka nyontik kancana monteng. Apa ongghuwân pan-napan nèka mon la essèna atè tadâ', pan-napan mon pèra' dhâddhi essèna cèthak, èlmona nèka ta' manfaat, ta' barokah, dhâddhina ta' patè bhâghus, mangkana kaulâ bân ajunan èajhâk sareng Ki Madani, malem mangkèn èajhâk areng-sareng asokkor dâ' ka Allah. Alhamdulillah, ana' kaulâ bân ajunan èpalebur ngajhi ka madrasah, èpalebur ngajhi aghâma, sokkorèn, alhamdulillah. Sè ontong bânnè pasèra, sè ontong kaulâ bân ajunan, wali morèd, wali santrè, andi' ana' molja karna èlmo aghâma. Molja, Bu. Nèka tèngghu. Oh, wisudawan, wisudawati molja. Coba jâ' asakola. Ta' kèra èpakalambhi nga' nèka. Polana asakola nèka pas akalambhi dâ' nèka. Kèng lagghu' pabâli jâ. Bângkè jâ ta' aghâbây dhibi', nèka pagghun nyèwa, la lumra. Kèng mon ta' asakola ta' kèra èpawisuda. Nèka nyamana wisuda, Bu. Wisuda nèka dâri bhâsa Jhâbâ, wis, la marè. Sudah, marè kèya, wis, sudah. La marè tamat, wisuda. Èkowa. Mon ca' Madhurâna nèka pon tamat. Sangona tamat, rèng Arab ngoca' tamat, khatam. Can rèng Madhurâ la tompes. Napa ghi nyamana ghi? Lho, nèka èpamolja. Sokkorè ajunan andi' ana' ngajhi aghâmana Allah. Mon kaulâ bân ajunan, manabi ana' kaulâ bân ajunan alim, èlmona manfaat, sè ontong bânnè pasèttong, rèng seppona sè ontong. Dâ' remma ma' èkoca' ontong? Bâdâ dhâbu dâri Syekh, dâri Imam Jalaluddin As-Suyuti. Dhâbuna Jalaluddin As-Suyuti, ana' nèka, Pa', mon èlmona ghântheng, mon èlmona manfaat, nèka ana' bisa aparèngè barokah syafaat èlmo dâ' ka pèttong ongghâ'ân ka attas. Bânnè pèttong toron, pèttong ongghâ ka attas. Rèng towana sampè' pèttong ongghâ'ân bisa ngaollè barokah dâri èlmona ana'. Rèng towana dâduwâ' ollè. Tingkat pertama, è attassa rèng towa bâdâ emba, sanawi ghi' embana. Pa'-empa' bânnè dâduwâ', dâri eppa' dâri emma', pa'-empa' ollè kèya barokah. È attassa emba bâdâ napa? Juju', juju' sanawi ghi'. Bâbâllu', juju' sè dâri pa'-empa' ghellâ', bâllu', bâllu' ollè barokah. È attasna juju' bâdâ napa? Buyut ènggi juju'. È attassa juju' napa? Kareppek ka bâbâ, nèka ka attas, ka attas. Bâ, karupuk, karupuk, kareppek ka bâbâ, ka attas karupuk. Bânnè. È attassa juju' napa? Padâ ta' taona bân kaulâ. Jhâ' nèka sè èkoca' rèng towana juju' kowa. Bârâmma ghi' rèng towana juju'? 16. È attassa bâdâ embana juju'. Tello' duwâ'. È attassa polè bâdâ juju'na juju'. Sanawi ghi', sabidhâk empa', 128 orèng dâ' attas ollè barokah dâri ana' sè èlmona manfaat. Mangkana ajunan ta' rogi masakola ana' èlmo aghâma, ta' rogi. Oi, jhâ' apa ngrasa rogi, adhu, kana' engko' kastana masakola, wa' tang ana' asakola sampè' sanawiyah, sampè' SMA, bân bulân ko' majâr saghâmè' èbhu, ternyata ta' dhâddhi pa-napaan, nèko. Oi, jhâ' pèkkèr dhâddhi pa-napana, pèkkèr barokah bân manfaatta. Sampèyan mon sèdhâ, Pa', Bu, ana'na kèrèm du'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya Allah, abdhi dhâlem, Ghustè, akèrèma Fatihah ka bapa', ka ibu, ka emba, ka juju', mandhâr èpasamporna'a. Al-Fatihah, maso' ka alam kobhur. Rèng towana ngejjhit, "Adhu, Na', ternyata mon Fatihana Pa' ma' cè' celleppana, Na'. Kastana engko' sabbhân ta' majâr SPP, Na'. Jhâ' sakèng odi' ko' makè 250 majâr ko', Na'. Dhing matè majârâ. Mon ghi' odi' cerrè'." Mompong ghi' ta' matè bâjâr SPP-na. Bârâmpa nè SPP dinna', bârâmpa nè? Gratis. Gratis. Kan soro ustad ros-koros kabbhi, yâ. Gratis. Koros ustad, pèra' odi' jhângghu jhung-lanjhângan. Tapè hebat, ustad nèka hebat. Makèyana èbâjâr sakonè' pagghun mèsem. Inilah ustad teladan. Mandhâr èbâlessa bi' Allah kalabân bâlessan sè rajâ. Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Bapa', hadirin rahimakumullah. Ollè ghânjhârân, rèng towana èpacellep neng alam kobhur. Jhâ' pèkkèr dhâddhi napa, masalah dhâddhi mo-temmo. Sè jelas orèng ngajhi. ngajhi bân orèng ta' ngajhi, orèng pènter bân orèng bhudhu laèn. Allah angandhika, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Ca'èpon Allah, ta' padâ orèng sè tao bân sè ta' tao, orèng bhudhu bân orèng pènter laèn-laèn. Mon orèng ta' tao asakola'an, ta' tao ngajhi, ta' ngajhi, ta' asakola, ta' kennal ka masjid, ta' kennal ka mosolla, dhâddhi lakèna sampèyan bisa dilihat sakonè' nokol, sakonè' nokol, ta' tao tang ajhârân dâ' remma carana untuk membahagiakan wanita. Tapè mon lakèna, lakèna tao ngajhi, tao aghâma, maca kètab, dhâddhi lakèna sampèyan, bâ, mon ta' lempo bâbinè' jhâ' ngoca' ghulâ. Mangkana binèna kèyaè po-lempo. Bânnè napa lokè kosot. Bân malem ollè berkat. Ella lempo. Bâdâ orèng jhâ' binè bân malem ètokol malolo. Bâdâ bâbinè' ètokol malolo. Pan binè bâdâ sè dâteng ka kaulâ, Kè. Paranga kaulâ, Kè, andi' lakè ta' patè tao aghâma, Kè. Anapa? Adhu, Kè, pas kaulâ sala malolo, Kè. Kaulâ toju' sala, tèdung sala, aghentang sala, napang sala. Pas dâ' remma sè teppa', Kè. Èkowa. Dhâddhi bhudhu. Senneng sampèyan. Andi' lakè kaya kèng lako nokol. Senneng? Ta' senneng. Senneng sampèyan. Andi' lakè lako mèsem kèng ta' andi' pèssè sakalè. Ah, ta' ghellem kèya. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Orèng sè tao èlmo bân orèng sè ta' tao èlmo laèn. Tong, parkara nanti dhâddhi apa tasserah. Sampèyan ghu-lagghu dhâddhi napa bân macan tak. Halo. Bhunten, kadhâng baterena jhât anu. Nomer 2, sowarana kaulâ nèka bâk rosak pajhât. Ghâjâ' saarè samalem kaulâ acaramah tello kalè, Pak. Ontong bânnè ghâbâyna Jepang, mon ghâbâyna Jepang ombus nèka, pon. Ongghuwân. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jadi luar biasa, luar biasa orèng sè andi' èlmo. Ghu-lagghu dhâddhi napa bâdâ macan nasib bi-dhibi' sè bâng. Èngghi mon nasib jhâ' dhâddhi napa dhâddhi dhâghâng-dhâghâng, sè nasib dhâddhi pejabat-pejabat, sè nasib dhâddhi napa pondhâ' kendhâ'ân, sè pentèng ana' nèka andi' iman, ana' nèka andi' èlmo aghâma, pasti oleh Allah akan dibahagiakan. Kaulâ bân ajunan manabi awarisaghin dhunnya ka ana', ta' awarisaghin èlmo, bânnya' wa' orèng awarisaghin dhunnya ka ana' potona, kaka' alè' atokar, kaka' alè' acarok ghârâ-ghârâ bârisan dhunnya. Mon pèra' awarisaghin bengko bân pèssè, wa' majhâdhi' bân ponakan, salèng kèkèt, atokar ta' nyapa, ghârâ-ghârâ warisan bengko bân pèssè. Tapè mon sè èwarisaghin kaulâ bân ajunan, sè èwarisaghin mon èlmo aghâma, jembhâr rèng towana, dan ana' kaulâ bân ajunan berada dalam jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ajamin. Napa ca'èpon Allah Ta'ala? Orèng mon la atèna aèssè Allah alias iman, istiqomah è dhâlem odi'na, èpajembhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ca'èpon Allah Ta'ala, orèng mon atèna pon la ilaha illallah, orèng mon atèna la kennal ka Allah, istiqomah ajhâlannaghin imanna, èpajembhâr bi' Allah. Mèskèn èpajembhâr, kaya èpajembhâr. Tapè Kabbhi orèng mon ta' kennal aghâma, kaya posang, mèskèn posangan polè. Andi' pèssè posang, ta' andi' pèssè posangan polè. Mon iman makè ta' andi' pèssè, nang-tennang ju'-toju' nèng bengkona. Makè ta' ngakan jhuko' kèkèl, kèkèlla dhibi' sè èkosot. Nang-tennang, roko' bânnè Ji Samsu, roko' cap sel-pèsel dhibi'. Èpèsel sambi mèsem. Sè pentèng monyèna padâ ko cettot, ko ca'na monyè kèya. Makè roko' bânnè Ji Samsu. Tennang. Ta' kamma, Ka'? Ma' nang-tennang, Ka'? Dâmma kèya ta' andi' pèssè, ko nang-tennang. Bengkona tabingan, kèng ta' tokaran. Mon bengkona tabingan, kèng ta' tokaran. Can sè lakè', "Lè', Lè', napa, Ka'?" "Senneng, yâ, bengkona engko' bân bâ'na bengko tabingan." "Anapa kèng, Ka'?" "Ta' osa mellè kipas angin, angin maso' dhibi'," ngoca'. Èkala' nang-tennang, makè ta' andi' kipas angin, angin maso' dhibi'. Ajâwâb sè alèn, "Èngghi, Ka', cè' sennengnga bengkona kaulâ bân sampèyan, bengkona ta' ngangghuy keramik, bengkona nèka langsung tana, jhâ' abâ' cowa-cowar langsung nyono' ka bhumè," ngoca'. Ajâwâb polè sè kaka', "Iyâ, Lè', cè' sennengnga, yâ, Lè', yâ. Owa' sè nyamana labâng, Lè', bâk rèyot sakonè', ta' osa mellèyaghin gembok, èngallaghin kaju pamalang bèrès." Ajâwâb sè binè', "Èngghi, Ka', cè' sennengnga, Ka', ta' andi' TV, ta' andi' sapèda, ta' andi' napa, Ka', adâ' malèng ngo'-dungngo'an ka ka'dinto," oca'an. "Iyâ, Lè', dinala, Lè', iyâ, makè engko' bân bâ'na jhuko' bujâ cabbhi sè pentèng mèsem, ta' iyâ, Lè'?" "Èngghi, Ka', dina makè bujâ cabbhi sè pentèng dârâbâ, Ka', sampè' ka langngè' kapèng pètto'," èkoca'an. "He, dina makè bujâ cabbhi, makè tadâ' bujâna sè pentèng bâdâ cabbhina pènda sirut. Èngghi mon tadâ' cabbhi makè balsem jilat, Ka', malèbâ ka sirut kèya," èkoca'an. Buh, marè dâ' nèka sè lakè' pas matebbhu ka sè binè', "Bâ'na, yâ, yâ, kaka'," èkoca'an. Di-budina nyaman. Ta' ampon nèngko TV, èghâbây TV dhibi'. Dâ, arèya mon rèng mèskèn tapè iman, bâdâ orèng kaya, kèng ta' iman, was-was è dâlem odi'in. Adhu, mon bengkona tingkat tello', tingkat tello'. Bânnè bârâ' tingkat tello', dhu, ya Allah, kaya, talèbât kaya. Kèng sarrèna ta' tao abhojhong, atokar lakè binè. Sè binè' teng-kadhung ghighir ka sè lakè', ghellung sè budi-budi bângallè ka dâina. Wah, sè binè' ongghuwân. Masya Allah, salèng bâgrudhu', bân malem ta' ngèdhâ tèdung makè kaya. Ta' ngèdhâ tèdung. Tako' bâdâ malèng maso'. Di-budina mellè patè' nem-ennem. Ngobu patè' nem-ennem ghi' ta' patè samporna. Ngemma mellè macan tatello'. Di-budina macanna akèkèt bân patè', matè kabbhi. Marè dâ' nèka pas nyèwa hansip kabâllu'. Bâllu' hansip sè ajâgâ, sè kaya pagghun ta' ngèdhâ tèdung, pagghun posang. Ètanya'aghin bi' tatangghâna, "Pa', sampèyan ma' pagghun ta' ngèdhâ tèdung, cè' wa' la bâdâ hansip ajâgâ kabâllu'?" Ca'na sè andi' bengko, "Kaulâ ajâgâ hansip mè' tatèdung," èkoca'an. Bâddhina pas ajâgâ hansip tako' mè' tatèdung. Nèka mon rèng ta' iman, coba iman. Yah, mau tidur. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Èbâca'èn ayat kursi, ngèdhâ tèdung, Pa', Allah sè ngator odi', itu mon orèng iman ka Allah Ta'ala. Mangkana sokkorè ana' kaulâ bân ajunan. Dina makè nilaiya bâdâ ennem. Dina makè nilaiya bârâ' nilai nè'-kènè'. Sè pentèng lulus. Dhu makè ta' lulus, sè pentèng abhâjâng. Sè pentèng ta'at. Sè pentèng ta'at. Apa polè, Pa', lulus dâ' nèka. Alhamdulillahirabbil. Pa', Bu, sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Mangkana nèka, penanaman iman menjadi sangat penting ka ana' kaulâ bân ajunan. Dan ini menjadi satu tanda ilmu manfaat, salah satu tandanya pajhât orèng è dâlem aghâma nèka bhâghus. Nèka tandhâna rèng ilmu manfaat. Dhâbuna kètab Khalisatul Haqaiq, juz 1, èkoca'aghin samratul ilmi arba'atun, pajhât buwâna ilmu nèka bâdâ pa'-empa'. Orèng èkoca' èlmona nèka bhâghus bân manfaat, bâdâ empa' tandhâna. Nomer sèttong, ma bainahu wa bainallahi ta'ala wa huwa al-khasyah, andi' rassa tako' dâ' ka Allah, imanna tèngghi. Ghâbây apa? Ana' nilai 10, 9, 10, 9. Ternyata ana' ta' abhâjâng. Ghâbây napa? Jhârân ta' ghâdhâ ka Jember. Buh, empon. Torè nomer sèttong nèka iman nèka tamennaghi ka ana', pangatako' dhu ka Allah tamennaghi ka ana', malè samporna sadhâjâna. Kaulâ bân ajunan pasamporna bi' Allah Ta'ala. Ini penting, Pak. Nèka sè partama. Orèng nèka mon para' bab dhunnya malolo sè pèkkèr pas bab imanna tadâ', ta' bisa. Ta' bisa. Makè apokpak la ta' bisa. La bânnya' contona, Pak. Allah angandhika, "Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ard, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzdzibin." Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ta' ambu nyoba polè, la bânnya' molaè jhâman kona, molaè jhâman kona la bânnya', jhâ' saongghuna orèng mon amoso bân Allah, ta' tako' dhu ka Allah, bângal ghâllu ka langghârânna Allah, ta' kèra pajembhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'aaghin ana' kaulâ bân ajunan nèka sè wisuda. Pandhârân sajân semma' ka Allah Ta'ala, ghi. Bânnè ta' ollè alako, Pak. Alako, alako. Dhunnya kodhu kaulâ bân ajunan odi' neng dhunnya. Alako, ghi, alako. Kèng Allah sè ngator alam, Allah sè ngator odi', Allah sè ngator rejhekkè. Jhâ' sampè' kaloppaè. Apokpak bân dhunnyana tapè kaloppaèn ka sè ngator, èpaghârâdhâ' bi' Allah posang. Ta' èdhing kabhâr bâdâ orèng, wa', pèssèna miliaran, kalagghu'na mèskèn, Pak, katonon bengkona, Pak, bân sertifikat-sertifikat katonon kabbhi dhâddhi mèskèn, Pak. Sè ngator Allah, bânnè kaulâ bân sampèyan. Sè ngator rejhekkè Allah, bânnè kaulâ bân sampèyan. Mon manossa bisa ngator rejhekkè dhibi', mon manossa bisa ngator rejhekkè dhibi', oh, orèng sè bhâjâng alako kaya kabbhi. Orèng sè bhâjâng alako kaya kabbhi, tapè manossa ta' bisa ngator. Sè ngator pasèra? Allah. Conto, kaulâ undangan samalem tello kalè. Ca'an pèkkèr, mangkat dâri bengko maghrib, malem satèya engko' kennyang, ra. Tello kalè undangan. Teppa' aceramah neng undangan pertama, teppa' man-nyamana ceramah, SMS maso'. Posisi kiai di mana? Èantos bi' jamaah neng kennengngan sè nomer 2, nèka pon jamaah pon gelisah. Dhuliyân kiai. Toron aceramah neng pertama, tuan rumah ngatorèn kiai, ngèt-ngèrèng adhâ'âr dhimèn. Kaulâ ngoca', "Ampon, saporana nèka èantos è kennengngan laèn, dinengnga kana dhigghâ'ân sè nomer 2 bisaos." Èngghi pon, mangkat. Sala mangkat, berkadhâ kaloppaè, ta' èbâghi. Ta' ngakan. Mangkat dâpa' ka sè nomer 2, ghun toron dâri mobil, ceramah agama disampaikan oleh Doktor Kiai Haji Ahmad Imam Mawardi, MA. Langsung, Pak, ka podium, teppa' aceramah neng podium, SMS dâteng polè. "Kiai, bâdâ è ka'dimma, nèka sè nomer 3, mubelliu sè nomer 2 pon toron, ajunan èantos dhuliyân, Kiai, balas," èko. Kan orèng biyasa mangkèn jhât ka kiai, napa? Balas, èko. Ta' nyombhâng pulsa, balas-balas. Huh, teppa' marè aceramah toron, èatorèn bi' tuan rumah, èatorèn kiai sè adhâ'âr kiai, ampon nèka èantos neng nomer 3, dhigghâl pon mo-temmo dhiggi'. Dâpa' ka sè nomer 3, aceramah polè. Marè aceramah, toron dâri panggung, katowa panitia pas ngoca', "La kana' kiai jhâ' siapaghin, marè adhâ'âr du kalè la kana'. Dhâggi' pas kennyang ghâllu, la dinah ta' osa èkocan." Ghâgghâr kaulâ bân sopir rèk-lèrèkan. Ngoca' ka sopir, "Nasib, dâ' dimma yâ, Cong?" "Èngghi pon, jhân. Di-budina ngakan neng Tanah Merah, neng bârung pèngghirra jhâlân, ngakan lu, Cong, ma' ta' nyaman rassa, Cong," èkocan. Ngakan, rejhekkèna bârung sè mokka' lem-malem. Coba, nèka buktèna jhâ' rejhekkè sè ngator. Bâdâ polè, kaulâ èpakanè, sopir ta' èpakanè. Masalah, kaulâ kennyang, sopir ta' èpakanè. Maso' ka mobil, marè ceramah maso' ka mobil, toju' aderrep kaulâ. Ep, alhamdulillah, sopir aderrep kèya. Ep, innalillah, èkoca'. Apa arapa bân Pir ma' innalillah? Ajunan kennyang, Kèyaè, ep, alhamdulillah. Sè kaulâ molaè ghellâ' paè, Kèyaè, ep, innalillah, èkoca'. Nèka bhuktè jhâ' saongghuna bahwa rezeki nèka ta' nèng tebbhâk, ta' ènggi, Pak? Ta' nèng tebbhâk, Pak. Ta' nèng tebbhâk. Sè ngator dan punya hak prerogatif, hak istimewa, Allah Subhanahu. Mangkana jhâ' pokpak bân dhunnya malolo ollè, sarè dhunnya ollè, pajhât èpakon. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, wa la tabghil fasada fil ard, innallaha la yuhibbul mufsidin." Sowara bhindhânan mangkèn pon. Dâ' kaadâ'ân malarat, Pak. Cèt-pacèt mon partama kok. Hadirin, wah, ghellâ' sampèyan. Ma' pas èpaburu ka sè laèn. Tos, ngènom ghâllu. Ngèrèng atoran sadhâjâ. Bâ, obus, bâ. Tompes. Kaulâ bi' panitia èkoca' kèyaè, ceramana neng partama, kè, dhâggi' penampilan di-budi. Anapa, Pak? Tako' orèng pas molè marèna penampilan èkoca'. Kèng mon èabâs dhâri sodhâ panjhennengngan alongghu, ta' kèra tibâna panjhennengngan bânnè tipe buru. Mon bâdâ pangajiân, insyaallah pagghun jhekjhek, ta' ènggi? Calon ahli sowarghâ, yâ nèka tadâ' yâ remma neng-neng molè ghellâ' kabbhi. Adâ' sè ghuliyân, mon neng kassa', Pak, bâdâ, mon bâdâ ceramah, pas ta' senneng, Pak. Buh, mon bâdâ ceramah possa, ta' langkong saporana, sakè' bengkong cè' sarana. Wah, pamburu, Pak, ghântong-tong. È kassa', mon kanto nèka, padahal mangkèn nèka kol 8, bal-balan neng TV amolaè, Pak. Kèng pagghun nèka, oh, ya Allah, hebat nèka bapak-bapak nèka. Kaloppaè. Bhidhâ bân Sorbhâjâ. Mon Sorbhâjâ pas mabâdâ pangajiân marè Isya, adâ' sè dâteng nèngghu bal-balan mangkèn. Jhâ' bâdâ orèng abhâjâng kassa', abhâjâng tako' mè' ta' kajhâpo' ka bal-balan sa Isya, TV-na èyallè ka dibârâ', Pak. Dhâddhi abhâjâng sambi ngabâs bal-balan. Allahu Akbar. Ongghuwân, Pak. Teppa' aroko' nga' nèka pas gol, Pak. Wah, èko, Pak. Adâ' alonta', Pak. Ongghuwân nèka bânnè ghâjâ, è Sorbhâjâ. Beuh, mon neng Lobuk tadâ'. Hebat. Selamat untuk orèng Lobuk. Tepuk tangan untuk orèng Lobuk. Wah, hebat, ya. Lha nèka senneng kaulâ. Mon bâdâ onjhângan polè, pagghun dâteng kaulâ nèka. Ghellâ' la ngoca' kaulâ matè dhâggi' mon sakonè' sè dâteng, billahi makè ngonjhâng bârâmpa kalè ta' entar nabi kaulâ. Namong dâ' nèka lebur nèka lagi, Pak. Pon, lanjut. Pangajiân nèka bâk malem dhâggi' ta' ponapa, ghi? Insyaallah sampè' pokol 4 napa, pon, bârâ' subuh. Setuju? Mon setuju, baik sè aceramah otabâ sè ngèdingngaghi padâ ghilâna kabbhi. Aceramah sampè' pokol 4. Ta' bânnya'-bânnya', sè pentèng amallaghi, ngghi? Pon, abâli ka sè ghellâ'. Yang mengatur dunia Allah. Silakan cari dunia. Manossa pajhât odi' neng dhunnya. Kèng jhâ' pèra' dhunnya malolo sè ècarè. Manossa sakejjhâ' neng dhunnya. È Al-Qur'an èkoca'aghi neng akhèrat nèka, Pak. Nèka, okorna nèka, Pak, masyaallah, saarè padâna bân 50.000 taon. Mon saarè padâ bân 50.000 taon, mon kaulâ bân sampèyan nèka neng dhunnya 60 taon, nèka padâ bân 2 mennit. Manossa sakejjhâ' neng dhunnya pèra'. Manossa neng dhunnya sakejjhâ', abidhân alam kobhur, alam kobhur bâdâ sè 100 taon, bâdâ 200 taon, bâdâ 300 taon. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra 300 taon, ten. Sakejjhâ'. Ongghuwân sakejjhâ', napa polè manusia modern, bânnya' ghâllu ngakan-ngakan sè bânnya' kimiana. Bhidhâ bân sè seppo, mon sè seppo jhâ' orèng ngakan paghârân malolo, dhi-budhi lanjhâng omor, mon samangkèn orèng samangkèn, sè èkakan bânnya' pètsinna, sè èkakan nèka bânnya' pemanis buatan. Ella, ghâmpang matè mon samangkèn. Omor 45 kencing manis, 50 asam urat, 60 mengngè, bâto' dâteng, 63, adâ' dâk lèma' la molaè lèlor, mata la rabu', sè nyamana ora' la ta' patè kowat, manjhengnga mènta tolong ka ghedhung. Manjhengnga mènta tolong ka ghedhung. "Ya Allah, ma' ta' kowat ongghu ko' la, èkowa." Matana ta' nangala, "Adhu, sapa kana' kodhung konèng no kana'?" Èkowa. Kassa' kompoyya sampèyan, ana'na Bunari. "Ya Allah, tang kompoy cè' rajâna." Bâdâ bâbinè' toju' nèngaddhi'in, binèna dhibi'. "Arèya sapa paraban toju' èdin ko' molaè ghellâ' rè kocan?" Ngoca' kaulâ bânnè paraban binèna sampèyan, binèna dhibi' sanggu paraban. La ta' nangalè. Manusia di dunia cuman sebentar. Nyepper, jhâ' ghi' maso'a ka alam kobhur. Dhâggi' ghu'-lagghu' neng akhèrat kaulâ bân ajunan sè abit. Malar mandhâ sè bit-abidan ghu'-lagghu' nèka, è arè kèyamat tamaso'a orèng sè samporna maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Lha nèka sè èarep, mangan jhâ' pra' dhunnya malolo. Orèng napa polè mon pra' dhunnya malolo ta' kèra jembhâr. Sè èsarè dhunnya malolo, ta' jembhâr. Ojhâng, Ma'. Jhâ' nowa pas ta' èbâghi mokka' songko' ghâllu. Sampèyan ta' èsorot, kaulâ èsorot, panas. Lang-palangnga penceramah nèka panas, Ka'. Sampèyan nyaman lep-cellep, apa polè sè bâdâ è budi, sampè' ko' malekko. Ma' toju' neng budi kana' nyaman ghi ollè duwâ', ollè pangajiân nomer duwâ', jhughâmmi karè nyongka', ojan. Hei, Pa', tèngghuwâ, mon bâ dhunnya malolo sè èpèkkèr, padâ bân sè nyamana semmot bilis. Onèng bilis sampèyan? Bilis nèka sè èpèkkèr dhunnya malolo. Bilis nèka alako terros. Sèyang arè, sèyang malem bilis ajhâlân. Sèyang arè, sèyang malem bilis alako. Bâdâ bâlâng matè èpèkol, jhâjhâlâng matè èpèkol, èkembulin. Tadâ' carètana bilis nèka neng-enneng istirahat. Mè' pola sampèyan tao bâdâ nangalè'è bilis dung-tèdungan? Santai dulu, jhân bilis. Tadâ', adâ' bilis dung-tèdungan. Bilis ajhâlân, kaulâ tengnga malem dâteng pangajiân, tatemmo bân bilis, mèkol jhâjhâlâng. Kadhâng mèkol bunto'na cekcek, èkembulin. Ajhâlân terros, alako terros nyamana bilis. Torè, mè' pola bâdâ bilis ngangghuy sentar bân ghellâng bân kalong. Tadâ', adâ' bilis kaya, bahkan bilis nèka nyorek bengkona orèng, ta' aghâbây bengko dhibi', tapè bengkona orèng sè ècorek. Bilis. Mangkana mon bâdâ orèng para' dhunnya malolo sè èpèkkèr, majâng sampè' kaloppaèn ka bhâjângnga, alako tanè sampè' kaloppaèn ka soradda, bè', empon, Pa'. Ta' kèra jembhâr. Ta' kèra jembhâr. Wa', tèngghu cekcek, cekcek laènan polè. Cekcek nèka, Pa', èkala' taè santai alako. Bâdâ rengngè' èkakan, tadâ' neng-enneng. Ajhâlân on-laon polè, bâdâ tegghu, hep, èkowa, tadâ' neng-enneng. Bhender can laguna na'-kana' tika, "Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, ada seekor nyamuk, hep, lalu ditangkap." Èko kan? Laguna na'-kana' tika. Apal ghulâ, ana'na ghulâ ghi' kana', 2 taon omorra. Mangkana mon terro ngodâ'â terros, aghâbây ana' polè, Pa'. Bo ngodâ polè, Pa'. Molaè ka bengkadhung, ding dang ding dang, èko, bo ngodâ polè. Nèka dhâggi' malem ghulâ molaè ka bengko. Sè mokka' labâng ana'na kaulâ sè nè'-kènè', "Abba dâteng," nèka. "Ba, Ba, dhâddhi jhârân, Ba." "Ayo," èkowa. Dhâddhi jhârân dhâggi' lem-malem arangka' kaulâ nèka. Bungguwân arangka' aslina, Pa'. Sampèyan nèka polè. Pèkkèran ta' patè sambung. Cekcek. Ah, makè cekcek èkala' taè santai, nyarè rejhekkè èkala' taè santai, cekcek lempo kabbhi. Lempo cekcek, makè ngakan èkala' taè santai. Mangkana mon bâdâ orèng lempo nèka bânnè polana dhujân ngakan. Kadhâng mon bâb dhujân ngakan, dhujânan sè koros. Sè koros mon kadhung ngakan, ronde pertama to'ot sè kanan èpongghâ. Ngèssè'è sè kacèr kocan. Ronde kedua to'ot sè kacèr èpongghâ, ngèssè'è sè kangan. Dhâri bungkella tabu' sampè' konco'na lè'èr, èssè kabbhi sè koros nèka, Pa'. Mon sè lempo la bânnya' dhâghing ngakan sakonè', alhamdulillah, ambu, Pa'. Ambu. Wuh, cekcek. Ternyata orèng nèka jembhâr bhunten bânnè polana bhâjheng alako. Ongghuwân, cekcek buktèna. Kèng bâdâ, Bu, cekcek nèka hebat. Cekcek lakè' bân cekcek binè' mon tatemmo, ta' ghellem mon èkanalè'è orèng, tao katodus. Biyasana cekcek lakè' bân cekcek binè' mon tatemmo, ngètek neng budina jhâ. Coba jhâ' sampèyan songka' mon ta' bâdâ cekcek kaduwâ'ân lakè' binè'. Ma' tao katodus can ghulâna, kadhâng neng budina sasaka. Bâtodus. Mangkana rèya, lè'-alè' na'-kana' kabbhi binè' patao katodus, jhâ' na'-kana' kacekcek. Mon ghi' abhâkalan jhâ' ghonjhângan. Apa ongghuwân? Papadâ mon cekcek patao katodus. Mon samangkèn jhâreng, masyaallah, abhâkalan kadhâna ghonjhângan terros. Jhâ' kajhâ' embu'un sè nyoro. Asana wa' èkonè'è bhâi kalabânna asaba koncèngna, dinah makè todus sakonè' kè bâmeddem ta' pa-rapana. Ètèmbhâng dhiggi' pas bisana tanya ka engko', pas engko' ta' andi' jawaban dâ' remmana, ètèmbhâng ngajhâk asa mangkat dinah on-laon sa' jilbabba totopaghi ngarèn mèlè ta' temmo orèng kè kowa. Padâ bân embu'un. Kèng bânnè rèng kantor rèng kassa'. Tè-ngatè. Mon ghi' abhâkalan ghi' haram, mon la akabin halal. Dâri konjo'an obu' sampè' konjo'an soso jhâ'ân soko. Soso. Soko. Hadirin, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, wa', entos, ghu'-ghângghu'. Bâdâ binatang laèn polè, nyamana nyarowan. Nyarowan nèka bhâghusân polè, lebbi bhâghus bân cekcek. Nyarowan nèka bu-sobbu ta' kalowar, Pa'. Nyarowan bu-sobbu nèka ghi' pagghun bâdâ è kennengnganna, Pa'. Amonyè, Pa', abhâreng ngajhi. Bu-sobbu nyarowan ngajhi. Ta' kèng sampèyan ta' paham. Ngajhi. Mangkana mon alako jhâ' parjemmin, santai-santai. Ghu-lagghu ngajhi, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad, kowa. Nok jâ-ènca. Padâ bân nyarowan ngajhi. Kol 8 nyarowan ghi' ta' kalowar. Amonyè polè, abhâjâng duha. 8.30 nyarowan kalowar, sè èsarè kembhâng, sè èsarè kembhâng. Wah, sè ghus-bhâghus. Para' magrib molè, ta' nyampè' magrib molè, nyamana nyarowan nèka molè. Amonyè polè, ajâma'ah. Kol 9 malem, istighosah. Marè ghânèka pas tèdung sè nyamana nyarowan. Buh, enten molja nyarowan. Dâri moljana nyarowan, bengkona nyarowan tingkatan kabbhi. È dimma bâdâ nyarowan bengkona è bâbâ, kan tingkatan kabbhi, Pa'. Molja. Bân dâri moljana nyarowan, dâri sè towa sampè' sè ngodâ, andi' kennengngan bi'-dhibi' sèbâng, tong-tong sèbâng. Ta' ènggi? Luar biasa nyarowan. Bân dâri moljana nyarowan, sè kalowar dâri buri'na nyarowan anyama maddhu, larang arghâna, ènom bi' kaulâ bân sampèyan. Maddhu sè ènom kaulâ bân sampèyan kalowar dâri buri'na nyarowan. Sè kalowar dâri buri'na kaulâ bân sampèyan sèra sè ngakana? Mon ta' kèng ajâm mabu'. Abo' ongghuwân. Bu, molja. La nèka ibarat, Bu, ibarat, Pa'. Jhâ' saongghuna orèng empon torè, jhâ' apokpak bân bab dhunnya, ngèrèng paènga' ka Allah Subhanahu. Mon bab lako kaulâ ta' ngajhârâna ajunan, ajunan palèng hebat, rèng Madhurâ mon bab lako hebat. Kèng bab ibadah sè bânnya' loppa. Pèng pèlo ta' endâ' nyampang lorongnga, pèng pèlo lorongnga tombuwi jhânggel. Pèng pèlo ta' endâ' ngala' torona, pèng pèlo torona orèng ta' bhâjheng. Nèko, mon bab bhâjheng rèng Madhurâ jâgâ. Kèng kadhâng bab aghâmana, jhâ' kaloppaè torè. Insyaallah, manabi padâ kodhu è dâlem iman bân Islam, Allah bhâkal aparèng kaberkadhân kaulâ bân ajunan. Duwâ', tandhâna orèng sè èlmona manfaat, ma bainahu wa baina khalqillah, wa huwa asy-syafa'ah, ghâmpang nolong orèng laèn, lebur abhânto orèng laèn, lebur majembhâr orèng laèn. Mon bâdâ orèng apangako èlmona barokah manfaat, tapè ternyata ta' ghellem abhânto tatangghâna, ta' ghellem atatolong, èlmona ta' manfaat. Bân mangkèn nèka bânnya' orèng ta' nolong orèng laèn, Pa'. Mangkèn bâ ngoca', "Mon tadâ' cairan, la song-osong dhibi'," èkowa. Bhidhâ bân jhâman kona. Coba, jhâmanna ajunan ghi' anom, Bâ. Adhu, kanca ngallè, ta' ambu majâr, Pa'. Tatangghâ dâteng kabbhi ghu-lagghu èpèkol, èkembulin. Ta' ambu cairan, ta' ambu pèssè. Sè pentèng bâdâ cèthagghâ bhendhâng bân tahu. Bèrès pon, Pa'. Mon mangkèn ngallèya kandhâng, ambu majâr, Pa'. Mon tadâ' cairan, tadâ' èko. Aobâ, Sumenep nèka aobâ mangkèn. Jhâman kona bân mangkèn aobâ. Orèng nolong mangkèn ta' patè bânnya'. Padahal nèka tandhâ-tandhâna orèng sè èlmona manfaat, lebur nolong orèng laèn. Sapa sè nolong orèng laèn, bhâkal ètolong bi' Allah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wallahu fi aunil abdi, ma kanal abdu fi auni akhihi." Orèng mon nolong orèng laèn, bhâkal ètolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka jelas. Sampè' para wali, para wali dâteng ka Indonesia. Wali-wali kassa' kan dâri luar negeri, bâdâ dâri Persia, Iran, bâdâ sè dâri Muang Thai, akadhiyâ Sunan Ampel kassa' dâri Campa, Muang Thai. Wali bâdâ polè Sunan Derajat dan Sunan Bonang, pottrana Sunan Ampel. Mereka-mereka itu nèka menggerakkan manossa sopajâ salèng bhânto, Pa'. Mangkana Sunan Derajat sampè' andi' tembhâng, nyamana tembhâng tolong binolong, dhuli pentingnga. Nomer sèttong tauhid, nomer duwâ' abhânto orèng. Mangkana bâdâ nèng wayang kassa' namanya Kalimosodo. Kalimosodo nèka kalimat syahadat. Nèng Yogyakarta bâdâ nyamana Sekaten. Sekaten nèka syahadatain, syahadat duwâ', paninggalan wali, marèna bab tauhid, pas tolong minolong, salèng tolong bân orèng nèka. Bâdâ tembhângnga Sunan Derajat, "Mennè ono teken marang wong kang wuto, mennè ono pangan marang wong kang luwè, mennè ono payung marang wong kang kutanan, mennè ono busana marang wong kang wuto." Ikhwah. Nèka bânnè ngècong wali sè adhâbu. Ka' Jhâbâ. Nèng Madhurâ bâdâ pra-padâ, èngghi macopat kassa'. Mamaca, mamaca. Mamaca, kèng mamaca nèka pas biyasana. Serrèna sè maca nèka nèng Madhurâ ta' tao ca' Jhâbâ. Pokon komo, bhâi pakomo kabbhi. Sampè' rèng-rèng Jhâbâ ta' paham, Pa'. Onèng mamaca sampèyan? Homo supo. Pas dâteng kaum muslimin muslimat kaangghuy noro' pangajiyân. Èpaterrosa? Bo, mon mamacana jhâ' paterros. Orèng mamaca bâdâ sarat rukunna. Sarat rukunna mamaca kodhu bâdâ dudul bân tettel satèpak. Adhiyâ pèra' aèng malolo mènta mamaca. Bo. Ah, arèya sala ta' noro' majâr, bro, ora sapa, to? Ghâjâ', ghâjâ'. Lagi. Pon. Èlanjut bi' kaulâ. Nah, dhâbuna Sunan dâ' nèka, salèng bhânto. Bâdâ rèng buta berri' tongket, bâdâ rèng lapar pakanè, bâdâ rèng kaojhânan pajhungè, bâdâ rèng abhângkang kalambhi'i, alias kodhu salèng bhânto dhâddhi manossa. Mon orèng salèng bhânto, Allah sè bhâkal abhânto kaulâ bân ajunan, Allah sè bhâkal abhânto. Allah ta' sarèn, "La ta'khudzuhu sinatun wa la naum." Allah ta' sarèn, Allah ta' loppa. bân sabbhân kalakowan bhâghus sè èlakonè kaulâ bân ajunan bhâkal èghântè bi' Allah. "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Mon bâ'ân alako kabhâghusân bhâkal abâli ka bâ' dhibi'na, mon alako kajhubâ'ân bhâkal abâli ka bâ' dhibi'na. Nèka jelas, Pak. Nèka bâdâ orèng tabra'an. Pokangnga potong. Èoperasi, na'-kana' SMA. Teppa' èoperasi, bi' dokterra èpagratis. Tacengnga', "Dokter, ma' èpagratis nèka, Dokter?" Dhâbuna dokterra, "Kaulâ teppa' SMA, sabbhân kaulâ tabra'an jhughân. Sè nolong juju'un na'-kana' nèka. Kaulâ pon ta' bisa males ka juju'un, maka kaulâ bhâkal males ka ana'na ka kompoyya." Coba, abâli, Pak. Abâli. Orèng mon alako bhâghus, ta' èbâghi mangkèn lagghu', ta' èbâles lagghu' sadu malem, ta' èbâles sadu malem, bulân dâteng, taon dâteng, ta' èbâles ka bâ' dhibi', ka ana', ka kompoy. Pagghun bâdâ bâlesna. Mangkana palebur kaulâ bân ajunan. Nèka acarèta polè kaulâ orèng sè luar biasa bhânto. È Jhâbâ, è Sorbhâjâ, bâdâ orèng tokang ajhuwâl paleppa, maracang paleppa, taon 95, Pak. Kaontongan ajhuwâl paleppa palèng ghi' 2.000, 3.000, palèng bhânter 5.000. Èpapolong pèssè. Ontong èpapolong. Taon 95 akompol pèssè 15 juta. Ongkossa hajji taon 95, 15 juta. Di-budina ngoca' ka sè binè' sè lakè', "Lè', Lè'." "Napa, Ka'?" "Iyâ, pèssè 15 juta, Lè', ollèna, anu, Lè', kaontonganna dhâghâng paleppa 10 taon, Lè'." "Èngghi, dâ' remma, Ka'?" "Ko' mangkada ka Mekka mon èyèdinè bi' bâ'na, Lè'. Kèng pèra' cokop kadhibi' ajhângnga engko', Lè'. Bâ' èyèdinè bi' bâ'na." Sè binè' ngoca', "Dhu, Ka', ampon mangkat makè kadhibi' ta' ponapa, Ka'. Sè pentèng ajunan ta' loppa ka dân kaulâ, Ka'." "Dhu, Lè', engko' ta' kèra loppa ka bâ'na, Lè'. Bagaimana aku lupa sementara setiap hari aku denganmu, dan setiap helaan nafasku, namamu aku panjatkan dalam doa." Èkoca', ih, makè tokang ajhuwâl paleppa, bâh, romantis kèya, kana. Ongghuwân ta' romantis. Ongghu, Ka', empon èyatorè mon ajunan manabi ajunan mangkada ka Mekka. Kalangkong, Lè', lagghu' 15 juta, èsettora ka bank bi' engko'. Èngghi, Ka'. Onèng tanda tangan, Ka'. Kaloppaè, Lè', jhâ' rèng mon ajhuwâl paleppa ta' ngangghuy tanda tangan, Lè', èkoca'an. Lem-malem sè binè' la tèdung, sè lakè' latèyan. Atanda tangan. Èpamèrèng ka kacèr, ma' ta' patè ghântheng, mèrèng kanan, ma' la ta' lebur. Èpajâgâ malolo, ma' katon dâ' remma. Dâ' remma tanda tangan. Èkaloppaè ka tanda tangan, ma'. Teppa' ajhâr tanda tangan, bâdâ orèng noktok labâng. "Assalamualaikum." La paya sè kaka' sè dâlem. Èbukka' labâng. Tek. Monyèna apa? Colo' labâng. Colo'na orèng ngoca' labâng, Abdullah. Èbukka' sè nyamana labâng. "Hah? Ma' bâ'na, Lè'?" "Èngghi, Ka', tatangghâna." "Ma' bâ'na, Lè'? Bâdâ apa lem-malem, Lè'?" "Anu, Ka'. Abdhina ka'dinto, Ka'. Binè lagghu' èoperasiyâ. Nèka mon ta' èoperasi lagghu' binè matè, Ka'. Kèng pèssè ta' andi'. Ghellâ' kaulâ entar ka orèng sè kaya sè bengkona tingkat empa' ngoca' ta' andi' pèssè. Atanya polè kaulâ, Ka', kassa' ka orèng sè andi' mobil papètto' ngoca' ta' andi' jhughân. Dhâddhi kaulâ mangkèn bingung nèka, Ka'. Mè' pola sampèyan andi' sanajjhân sakonè', torèna, Ka', manabi panjhennengngan andi' terro nyo'ona, Ka'. Bhuto bârâmpa? Èngghi can dokter 15 juta. Wuh, ngejjhit lakè' ai. Ma' padâ bân tang pèssè 15 juta èkoca'. Dâ' remma. Di-budina pusing. Napa nyamana? Takajjhot. Langsung sè kaka' nèka entar ka sè binè'. Sè binè' ghi' tèdung. Èjâgâi sè binè'. "Lè', Lè', Lè'. Lè', jâgâ, Lè'." "Mara napa, Ka'?" "Jâgâ, Lè'." "Èngghi mara napa?" Oyan, la kalèya' kan. "Lè', uwa' tatangghâna engko' bân bâ'na wa' lagghu' operasiyâ, ta' andi' pèssè. Atanya ka orèng wa' ngoca' ta' andi', mon ta' èoperasi lagghu' matè, jân. Adi' dâ' remma ya bhuto pèssè, pas teppa' 15 juta. Engko' ya lagghu' pangara daftar haji." Sè binè' ngoca', "Empon, Ka', parèngaghi, Ka', bab nyabâ nèka, Ka'. Mon para' bab haji, Ka', Allah ngaonèngè ka niyaddhâ sampèyan, Ka'. Nèka kabulâna Allah, nèka binèna bhâjheng anu, napa, ka mosolla. Empon dhing bâgi ridha, Lè', èpènjhâm, Lè'." "Èngghi, pon, Lè'." Mon jhâman satèya maènjhâm, Lè', kadhâng cekka', Lè'. Ridha bân, Lè'. Ongghuwân ta' ponapa, Ka', sè pentèng salamet, Ka', orèngnga, Ka'. Dhu, Lè'. Atèna bâ'na ma' potè ongghu, Lè'. Enten, Ka', bânnè potè, pagghun mèra, Ka', èkoca'. Bânnè cè' bhâghussa bâ'na. Ajhât molè sè kona, Ka', èkoca'. Di-budina èbâghi, yâ, Lè', èkacarèta jhâ' nèka pèssè azam, pèssè nèka ajhângnga hajji, pangara lagghu' sè èstora, tapè polana binèna bâ'na, Lè', arèya lagghu' èoperasi èangghuy. Buh, dhit pèrak, kalagghu'na èoperasi ghu-lagghu, hur-dhuhur bârâs. Nèka pon sadar, teppa' sadar, atanya sè binè' ka sè lakè', "Ollè ka'emma pèssè, Ka'?" Acarèta sè lakè', nangès sè binè', "Adhu, cè' bhâghus ongghu tatangghâ rèya," èkoca', nangès. Teppa' nangès, dokter takerjhât, "Bu, Bu, sampèyan sakè', Bu?" "Bânnè sakè', Dokter, kaulâ terharu." "Arapa, Kèng?" Èkacarèta ka dokter. Dokterra nangès kèya. "Adhu," can dokter, "ma' cè' lebura orèng ghânèka, tatangghâna sampèyan cè' lebura. Malarat nyarè orèng ghânèka ngènjhâm 15 juta nèka bânnè pèssè sakonè'. Ma' cè' lebura tatangghâna sampèyan ghânèka." Nangès sè dokter. Sampè' dokter nèka maso' ka ruangan VIP, ruangan orèng kaya sè sakè', sambi nangès dokter. "Hebat, hebat," can dokter. Orèng sè kaya takerjhât sè sakè'. "Bâdâ napa, Dokter, ma' ngoca' hebat sambi nangès?" Dokterra acarèta kèya. Teppa' acarèta, orèng sè kaya sè sakè' nangès kèya. "Uh, luar biasa, Dokter, luar biasa. Samangkèn, Dokter, sampèyan tolong toron ka bâbâ, kabâlâ ka lakèna sè sakè', soro molè samangkèn orèng sè ajhuwâl sayuran ghânèka bân sè binè' soro mangkat ka bank, kaulâ majârâ hajji, bânnè maotanga, kaulâ maongghâ hajji." Kaduwâ, kaduwâ, èkabâjâr, langsung mangkat. Pengumuman. Pacerrè', pacerrè', malè tolos ta' mangkat ka Mekkah. Aghellâ'. Mangkana mon bâdâ rèng ngènjhâma pèssè jhâ' ngoca' tadâ'. Kèng jhât rèpot kèya jhâ' samangkèn nèka mon orèng ngènjhâm, pas na-sana kareppa dhibi'. Orèng mon ngènjhâm, orèng sè andi' pèssè di-budina ngemmès ka sè aotang. Ayo ra, bâjâr tang otang. Engko' kèng bhuto. Kan èkoca' ta' èdhing kopèngnga, sadu malem èbâjâr èkoca'. Ghighir ka sè maotang, Pa'. Arèya sè koca' jhâman tabâlik, ta' ènggi? Bâdâ tadâ' kanto? Kamma orèngnga? Atolong! Lebur. Nèka carètana bab tatolong nèka ghulâ bânnya'. Kèng ta' èkacarèta kabbhi bi' ghulâ, tako' mè' malem ghâllu. Nèser yang mau tampil nèka pon, masih abit kèya rowa, koca'an. Iyâ, lo' ghâtè, Mas. Kadhibi'in ghi' manè. Nah, hadirin, nèka tandhâna orèng sè èlmona barokah manfaat. Nomer tello', tandhâna orèng sè manfaat barokah, ma bainahu wa baina nafsihi wa huwa as-sabru, sabbhâr è dhâlem odi'. Sabbhâr. Tandhâna orèng nèka mon èlmona tèngghi sabbhâr. Narèma ka ujiyân Allah, narèma. Ta' ghellem atokaran bân tatangghâ, ta' ghellem iri hati bân tatangghâ, ta' ghellem dengghi bân tatangghâ, sabbhâr è dhâlem odi'na. Dhu, mangkana kaulâ bân sampèyan jhung sabbhârân. Jhâ' lako atokaran. Sampèyan bâri' nyoblos Abu Siddiq otabâ nyoblos Iman otabâ nyoblos Basmalah, tadâ' kendhâ'ân. Jhâ' tokaran polana ghânèka. Ènggi napa ènggi? Jhâ' tokaran. Empon. Sampèyan bâri' nyoblos SBY, nyoblos Megawati, jhâ' tokaran. Jhâ' dheng-gendheng co-koco SBY bân Megawati. Sampèyan mon matè billahi ta' kèra SBY sè mèkol. Sampèyan mon sakè' ta' kèra Megawati sè nyapot, pagghun tatang. Jhung sabbhârân è dhâlem odi' jhâ' lem tokaran. Kodhu manarèma kaujina Allah Ta'ala. Manusia semua pasti diuji oleh Allah. Kabbhi uji dengan bermacam-macam ujian dari Allah. "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Jhung sabbhârân è dhâlem odi'. Jhâ' tokaran. Apa polè bâbânnè kènè'. Ghi' buru kora bâdâ orèng lakè binè. Gara-gara napa? Gara-gara nè'-kènè' atokar sampè' atellak. Terutama lakè binè, jhâ' tokaran. Woi, lakè binè jhâ' tokaran. Jhâ' nèntha', bâdâ sabbhân, jhâ' nèntha' Amin bân Hamidah rowa. Bâdâ orèng Amin bân Hamidah atokar sampè' sokèr. Ca'na Hamidah, "Sampèyan, Ka', ta' ollè nyebbhut nyamana kaulâ." "Padâ, Lè', bâ'na ta' ollè nyebbhut tang nyama." Sokèr, asokèr lakè binè. Kèng teppa' maghrib, enga' ka dhâbuna kèyaè. Kèyaèna adhâbu, "Bâ'na makè atokar ajemma'a, yâ?" "Èngghi." Lè' maghrib ajemma'a, Amin dhâddhi imam. Amin maca Fatihah, "Waladdallin." Hamidah ajâwâb, "Sampèyan nèko, ah." Mon ajâwâb Amin, kala polana. Sè Amin padâ bhâi, marè aruku', "Sami'allahu liman bâ'na." Wah, oh, atokar sampè' èghibâ ka jâng-bhâjângnga. Jhâ' tokaran, ta' lebur, ghi. Ta' lebur, pasabbhâr. Èberri' musibâ, pasabbhâr, la biyasa èberri' musibâ. Dhâbuna Allah ghellâ', bâdâ musibâ, musibâna harta, bâdâ musibâna atè, bâdâ orèng sakè' atè, bâdâ orèng ta' sakè' atè, sakè' bhâdhân, bâdâ ta' sakè' bhâdhân, bengkona ghujur, bâdâ bengkona ta' ghujur, ana'na matè, bâdâ ana'na ta' matè, binèna buru, bâdâ binèna ta' buru, pèssè kèco' malèng, cem-macemma musibâ, ta' ènggi? Untuk anak-anak muda, abhâkalan putus. Biyasa, kana' nang-tennang. Mon bârâ' putus abhâkalan kèng bânnè, kèng bânnè napa? Kèng bânnè takdir, ta' ènggi? Bânnè takdir. Kapas dipintal jadi benang, benang dipintal menjadi kain. Yang terlepas jangan dikenang, yang dikenang sudah jadi milik orang lain. Ya, apa ongghuwân? Mon burung bân bhâkala, ta' ambu bunuh diri, kana'. La kana' ta' santai, papasra ka Allah Subhanahu. Tèndhâ laguna rèngkona, rèngkona èpapasra ka Allah, Pak. Mon, napa nyamana putus cinta? Apakah ini siksa bagiku yang berdosa? Padahal aku sangka hanya soal cinta. Kalaulah dengan siksa dapat menghapus dosa, aku pasrahkan semua pada Yang Maha Kuasa. Ca'an laguna orèng kona, mon laguna na'-kana' satèya enjâ', putus cinta, kalau ku mati, kau juga mati. Atè-matè kabbhi. La, ta' osa. Kala nang-tennang. Yâ, pasabbhâr. Ajhâlânin odi' pasabbhâr. Termasuk Pak Guru, ajhâlânin odi', duka. Kaulâ mon ngabâs guru-guru neng swasta nga' nèka ongghuwân, hati saya terenyuh. Kenapa? Saya tahu gajinya mereka itu yang belum sertifikasi, gajinya paling 50.000, 100.000 maksimum. Mon sertifikasi bhindhânan, kalau pegawai negeri bhindhânan, tapè enten Allah adil, makè sampèyan 50.000-an, apa jâ' pagghun mèsem nèka? Bâdâ orèng gajina 2,5 juta, kèng adâ', ternyata èpatadâ' bi' cicilan, ngala' kredit koperasi bânnya' ghâllu. Di-budina bân arè tekkor, bâdâ, mala rowa ta' tao tekkor sakalè. Ongghuwân ta' tao tekkor, gajina 50 kèng ta' andi' otang. Ongghuwân, alhamdulillah. Ongghuwân, ma' ghellâ'. Aslina. Èngghi kèng wali morèd, jhâ' wat-maghâwat, pas wali morèd ngoca', "Wuh, empon, 50 sakolè tadâ'." Bânnè. Èngghi dhâddhi wali morèd pangartè dhibi', kana'. Dhâggi' pas padâ bân neng Sorbhâjâ. Bâdâ è Sorbhâjâ ngajhâri lip-alipan kassa', Pak. Ngajhâri lip-alipan pas ta' èbâjâr. Iqra' qiraati, ngajhâri pas ta' èbâjâr. Wali morèdda ngoca' ka ghuruna, "Ustad, paèhlas ghi, Ustad. Kaulâ mon majâr ka sampèyan dhâggi' pas sampèyan ta' èhlas, ngajhâr polana pèssè pas dhâggi'. Ètèmbhâng ta' èhlas, kaulâ ta' majârâ ka sampèyan," nèko, ah. Can ustad, engko' dâ' enna' rèya nompa' sepeda motor bânnè èkemmè'è ngangghuy bensin. Tapè engko' mon narèma pèssè ma' katon ta' èhlas ongghu, yâ. Arèya sè sala èhlas apa engko', yâ, èkoca'. Di-budina jhâ' ngèpèkkèr nèka bân mangkat ka kennengngan ngajhâr ngangghuy pèssè, ustad apa ngoca' ka santrèna, "Kabâlâ ka bapa'an ibu'en, yâ. Arèya jhâ'-èjhâ'ân palèng bhâghus." "Napa, Pak?" "Ba fathah ba, jim ro fathah jar, bâjâr." Èkoca'. Di-budina abâlâ ongghu ka bapa'an, "Pak, Ma', Nèka jhâ'-èjhâ'ân palèng bhâghus, ba fathah ba, jim ra fathah jar, bâjâr èkoca'an. Takerjhât, di-budina eppa'an bân emma'an pas ngoca', kabâlâ ka ghuruna, "Arèya lebbi bhâghus, ba fathah ba, jim fathah jar, ra kasra wawarin, bâjârin," èkoca'an. Èkabâlâ ka ustad, ustad ngejjhit. Can ustad, ma' jhângghâl sakalè rèya. Èjâwâb bi' ustad, "Arèya pamongkas, na', adâ' sè bhâghusân polè. Kabâlâ, yâ." "Napa, Pa'?" "Ba dhamma bu, jim ra fathah jar, bujâr," èkoca'an. Di-budina bujâr, Pa'. Ghelluna kèng enten, wuh, makè ghâji 50.000, adasi. Ongghuwân ta' adasi. Wah, luar biasa sampèyan nèka, ongghuwân luar biasa. Saya salut, salut ka Al-Mannan nè, salut. Kèng papagghun, kèng nèka tengngenin oca'an kaulâ, Pa'. Mon sampèyan ikhlas ngajhâr, sampèyan ta' èpajhâjhâ, ana' kompoyya sampèyan èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengngenin oca' kaulâ. Orèng mon ngabdi ka aghâmana Allah, makè bânnè bâ' dhibi'in sè èpamolja, ana' kompoy bhâkal èpangkat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ongghuwân. Nèka lerres dhâbuna Kè As'ad Samsul Arifin Sokaraja. Dhâbuna Kè As'ad, "Cong, santrè, bâ'ân molaè dâ' enna' ngajhâr, Cong, makè lèpa' adhibhân, Cong. Ngajhâr makè lèpa' adhibhân." Èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èko. Bân sènga', arèya sè la jâ-rajâ, jhâ' kaloppaè ka ghuru lip-alipna. Dhâbuna olama, dhâbuna Kè As'ad, santrè sè ta' ngormat ka ghuru lip-alipna, èlmona ta' kèra manfaat. Ta' kèra manfaat. Mangkana ka ghuru lip-alibhân mon tatemmo sèyom tanangnga. Sèyom. Ka ghuruna bâ'na sèyom. Ka mantan ghuru sè la po-seppo, mantan ghuru sèyom. Ngajhâr napa bhâi sèyom. Ngejjhit ghuruna sampèyan. Nangès ghuruna sampèyan. Adu'a ghuru. Bân ternyata dhâddhi rèng molja, panteran sajân èpamoljâi, wah. Kaulâ onèng tatemmo bân ghuru SMP. Ghuru SMP-na kaulâ, orèng Sumenep, nyamana Pa' Ansor. Seppo, cè' seppona. 16 taonan ta' tatemmo bân kaulâ. Tatemmo neng Sorbhâjâ. Ah, ma' katon kepala sekolah. Ngajhâr bhâsa Inggris sebbhân. Èentarè bi' kaulâ. Asalaman sakonè', ngaraghi pèssè, salaman. Bânnè masalah pèssèna, salamna. Asalaman kaulâ sèyom. "Abu, bâ'ân, Jong?" "Èngghi, Pa'." "Ya Allah, Na', bâ'ân ghi' enga' ka engko', Na'." "Bu, enga', Pa', ajunan ghuru bâdân kaulâ, Pa', ngajhâr bhâsa Inggris, Pa'." "Bâ'ân, Na'. Ya Allah, cè' sennengnga, panteran jân jhâjâ bâ'ân, Jong. Engko' èdhing carètana bâ'ân, Na', panteran jân molja." Nangès ghuru nèka, Pa', adu'a, mangkana jhâ' kaloppaè ka ghuruna, ghi. Jhâ' kaloppaè. Tamaso' sè seppo-seppo, kènga'è sèrè sè ngajhâr sampèyan lip-alibhân. Entarè, andi' jhuko' sakonè' aterrèna. Malè bâdâ ongghuwân. Jhâ' rèng satèya, Pa', ta' lem ter-ater sakalè. Kalako biya' bânnè tadâ' pèssèna mon malè pulsa cè' lancara. Jhâman kaulâ ghi' kana', pengumuman. Jhâman kaulâ ghi' kana', mon bâdâ orèng hatam, kan jhâman kona tadâ' Iqra' qiraat bi' sè bâdâ alif, ba, ta, sa, sampè' sayaqulu sufaha'u. Mon hatam sayaqulu sufaha'u, biyasana embu'un pas aghâbây sarabi. Èokor na'-kana' bân perrèng sapamanjhengngan, aghâbây sarabi sapamanjhengngan. Èkasadhâka ka kèyaèna, "Kèyaè, ana' kaulâ hatam Qur'an kènè', nèka bâdâ sarabi sapamanjhengngan ana', panteran ana'na kaulâ dhâddhiyâ ana' sarabi," èkowa. Artèna sarabi nèka sarofin, sarofin nèka molja, panteran moljâ'â, aghâbây sarabi jhâman kaulâ ghi' kana'. Mon samangkèn, hatam Qur'an rajâ, dimma bâdâ embuk aghâbây sarabi? Buk, buk! Napa? Ana'na hatam Qur'an rajâ aghâbâyyaghi sarabi. Iyâ, ghendhâng aghâbây sarabi, mon aghâbây sarabi kakan dhibi', mon ta' kakan dhibi' bâgi ka tangghâ, ma' bâgi ka kèyaèna, mon bâgi kèyaèna, pas mon kèyaèna, aduh, ngacepek. Woi, la ongghuwân ta' nyinggung, Pak. Ini demi masa depan kita. Demi masa depan kita. Saya yakin ustad, guru bân Kè Madani enten ta' ngarep ghânèka. Tapè kaulâ bân ajunan mon aparèng, adu'a kabbhi, "Ya Allah, panteran parèngna molja." Adu'a. Kaulâ ta' carèta sè laèn bab ghânèka. Nah, di-budina kaulâ bân ajunan èpakonjhâ ma'-tama', "Ma bainahu wa baina dunyahu wa az-zuhdu." Orèng sè èlmona manfaat nèka ta' tama' bab dhunnya. Tapè aghâma cè' ta' adâ. Bab dhunnya panarèma bâdâna napa? Asy-syukru 'alal maujud, was-sabru 'alal mafqud. Tarèma bâdâna, syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah. Lu sokkorè sè bâdâ. Sokkorè sè bâdâ, jhâ' nyarè sè tadâ'. Jhâ' ma'-tama' ka sè tadâ'. Manossa nèka saongghuna palangan cèthagghâ bânnè polana tadâ' rejhekkèna Allah. Manossa nèka palangan cèthagghâ polana rap-ngarep bhârâng sè tadâ'. Mon sè bâdâ èsokkorè, aman. Manossa nèka dhingdhing cèthagghâ polana nyarè sè tadâ'. Jhâ' sarè sè tadâ', bhâkal ghi' dâteng tarèma sè bâdâ sokkorè. Andi' lakè koros, sokkorè, jhâ' nyarè sè lempo. Alhamdulillah, tang lakè koros, beban hidup tidak begitu berat. Andi' lakè lempo, jhâ' nyarè sè koros, sokkorè. Alhamdulillah, tang lakè lempo, jhâ' saghi'-aghi' bâdâ kadhâna dhâghing. Andi' binè raddhin, alhamdulillah, tang binè raddhin. Èghibâ konjhângan ta' nodusè. Andi' binè jhubâ', alhamdulillah, tang binè jhubâ'. Jhâ' matèya ta' patè sossa. Ghâjâ', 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 ghâjâ'. Adâ' sè jhubâ' raddhin kabbhi, yâ. Raddhin kabbhi, aghâjâ', Bu. Aghâjâ', aghâjâ'. Ngè, kèng manossa nèka, manossa pon sokkorè sè bâdâ, malar moghâ kaulâ bân ajunan ana' kompoy sadhâjâ ollèya barokana èlmo sè manfaat, malar moghâ èpajhâjâ'â bi' Allah Ta'ala. Du'aaghin ghuru Kè Madani bân sadhâjâ ghuru nèka pantaran bi' Allah èpasamporna odi'na bân ana' kompoyya. Senneng kaulâ salut ka panjhennengngan. Papagghun, Pak, papagghun, papagghun sampèyan. Ya Allah, abhâreng bân kaulâ, kaulâ nèka berjuang juga ini, datang ke sini dan macam-macam, alèng-lèng bân malem sampè' kaulâ potong du kalè tabra'an. Bukan karena apa, hanya karena agama Allah. Pantaran ètarèma sadhâjâ tèngghi. Pon, sè ka'dinto pamator. Bânnya' acara, jhâ' lun palèman. Dhâggi' ada penampilan yang heboh dari santriwan santriwati. Nah, sè ka'dinto nyo'ona sapora, al-'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.